phai, oro manjak phainai rokno hachal sapha, jotono ani khachukni tai waisa khulum yapharwi ang kok thaisa thainwi sani sadi hwnjagwi kisa sai naisino. Hwnkhe puilano ma thanglainai chini gustini chwng twlwk twlwk prai tini tin char, tak char bar bisi khibi bwrwi chwng gusti sonmolon khai khailaijak. Hwnkhe boni loge loge chwng tai kisa nailai phinai gusti sonmolon loge loge chini pariparshik babe tonglaini chalaini rwnglaini silaini bo kok tongo. Bobo important tongo. Takni sal jorago chwng tongwi chani ba bwrwi bai mili tongni belai kothin din phai tongo. Hani mane ang o takhuk bukhukni chairman no yang kok tilang ya tai baisa ang kok tilang sinai. Jemon borok mwnwiso rwnglaini sinai tini tak aswk kuthumma bising prai educated borok masa se chwng doctor ni tak chini gustio mwkhang nuknai tongo. Belai proud feel khai ang bono belai hambai chini gustini bagwi tamo phano masa jora dulja tongo. Ang tai muchugo. Protiti borok aswk kwbangma chwng jodi taisa degree wala tongo, hwnkhe chini lama tai kisa cover wngkha bo. Chini taisa phang wngkha bo. Hwnkhe tai kaisa ang nuk tongo, dukho ta wngjabaidi chini gustio. Abo takol. Je manjak tongnaino ang je bwskang nukmano salaha, nakarjabaidi tongnai, chini gustio bo tongnai tei masa nungnai. Haiphano je manjak tongnaino chwng bwskang nukmano ma salaha majra. Bo tai juda rok bo ta khaka bai di nirok lekha rwngya hai. Lekha rwng bo chini gusti, rwngya bo chini gusti. Kha koino twi laijani kok. Kok khe chwng takni nokbaro protiti bai fight ma khainai. Tanglai twi laima bo bwrwi bai fight ma khainai, bwrwi se poson no bo fight ma khainai, poribesh no bo ma khainai. Jemon chwng chini dehano gothon khai tisani kaisa saisto poribesh chwng. Dehano jodi huya suya tongya khe bo bera kwphamani, mane hayani lama digi thango. Protiti kheto fosolno jodi bera rok wngya khe hoito musuk phano dongso khai chano. Thik bo hai. Tak tumi jani migration no hwnjai tongma bo, migration ya, survival de hwnjai. Protiti jibni loge loge jottoni kamai, tanglaini, twilaini, dukho suk swkak tong. Hwnkhe chwng bono manai tubui bui bahai khe hai chai tang. Hwnkhe chini gustio prai ang puilani kokno hai tisa bithai lekha. Emon jinis borokni sobcheye merudondo kwrak hwnkhe tabukni osro kwrak hwnkhe lekha. Hwnkhe bono chwng taisa develop khai tabuk jora chwng protiti bisingo o ekonoi tok ang sai tongo. Tabuk jora item kainwi namani bank kaisa, education kaisa chwng je phake se jang tongkha. Joto sombok bono yago chwng nagwi samung tangni batang rok. Hai khe chwng taisa tola kwlwk. Chwng nugo thangkhe sokhe buini ma mwkhang, buini gustini. Chini gusti o khe masa se bwskango kok phaimaya. Buini ukulok aswk si jekunu soba toba ma pai rwjabai. Ar susu ang feel khai laha phano kha kwswi thik no. Ang sago tabuk prai motamuti wng tongo, aba ang aswkni jothesto hongsa buya. Chini ma pha gusti wngnai rok, jani ja bwsa bwtwino ang phwrwngjakmaya phano, jani ja bwsa bwtwino phwrwng roni taisa subra bwsa khaibai khe, taisa chini gustio taisa lekha rwng akoi phainai. Aswk khe se chwng taisa develop wng phainai. Hwnkhe kisa misa item nalaha, namani no proyog khaimaya. Tobe tini belai khusi wngha, aswk hachal mango, tini Chamba Sormango, tai kaisa kisa muitu manha, oro preparation committee no belai hambai. Jerokom boroni samung tangmani nuk phaimani belai ang proud feel ma khaiwi borokno. Hwnkhe kosto khai tongnai rok, borok belai chwngno joto khai tongo. Hwnkhe tak boni bisingtwi agini kok wngma thang sinai, ta khalaini chalaini. Kaisa school khulokni chwng chini yaktwi jaita kom thwinai. Hwnkhe bo hoito chwng kisa suk dukho, mane haya saya kisa sikuknai. Emon wngkha protiti diner por din chwng private school o mane tabuk khe competition jug se. Lekha rwngbo bini sai ma rwngkuknai ha, tangbo bini sai ma tangkuknai ha, basa buddhi bai khatego, basa da bai ma tanglai, protiti thung se fight. Tak da bolong tang twi chani bo da bai se hobwi akoi ma khainai. Samung bo bwsai tang rwngya, nukhung kham bo bwsai rwngya khe kwrwi. Hwnkhe takni jugo thanglaini chalaini thangkhe lekha ma phainai ha. Hwnkhe tai kaisa banking, banking chini somaj o emon hai tongo, jemon, tamo se tongo, o, tuma bank singmo, para para o phaimani. Bondhon bo, koto kisu phai tongo. Chini kisa misa rang ajemano se tabuk phung chetwi tong tongo ya. Chwng kuching rok tong bono. Hwnkhe chwng chini chwng kisa twlwk twlwk thanglai wnglai sinai. School wngthwng, jephang thwng, banking wngthwng. Chwng item kainwi si nanai hinwi yago salai tongo. Bukhuk bai salai. Tamo belai kok salai tongo. Protiti meeting o no kok salai kwbangmano. Kintu kaisa se ni yago naiya. Tamo sobo pai di uklok phirok khe kwrwiya. Ses. Sai bo la kwrwijakha. Hwnkhe chwng taisa kha bai ma kanai abono. Kwplai ble wngsugo kwplai ni samung tang wngya. Bai kwplai wngnai sino. Khule khe sama mano, khe thama mano. Aba kha ta twi ya bai di. Hoito sai gyan kaham ma wngnai. Ang khe khu kholok ri ja ba, khu sa sai ma sa langka. Bui ni sai ble pai ni musugo. Kintu samung nijeni kormo phol, umote hai advance ni kormo phol. Tamo tamo kotha sugo. Jar jono chwng kwlwk tongo. Hwnkhe o kwlwk mano chwng twi salaini bata. Umote hai khe diner por din kaisa se kwlwk phainai. Chwng emon din phainai, buino kok sani si, hai khungnwi satai sokma sanai jat. Hwnkhe tabuk jorale mai bwtwi chai phano, twi bwtwi nung phano, ta kisa misa jati bwtwi ni chelai tongo. O chelaimani bisingtwino, o jorano kaham khe proyog khaini bagwi, mane jorano swnai important wngjagwi joto samung tangnaini ang koijabai jotono. Hoito chini oro gyani guni kwbangma tongbaio, lama bahai twi kanai bomo haiya. Joto open khe sajabai di. Hoito ang sani rwngya phano tongkhna, hoito tai khoroksa ma sani kwrwng tongnai. Hoito khoroksani lama bai phano chwng joto gusti de halai chalai mano. Buini se advance mano. Ha saka baila khe protiti jib si nwng fight roi si par mangnai. Hwnkhe o fight roni simi oso thik ma khainai. Chini dano buisa kubuk ma khainai. Buini das sore chini das roya. Mwtai jinis ma nanai. Yabo. Ta da hi jomi hai, o ta da ya pha bo ne, bo ta hai da bu nang no. Aba gyan guni ni da, jinis alada, o tai soi soi da alada. Jeta da bai chwng ghonta por ghonta ta soi chwng chormaya bo, buddhi bai khe 1 second bai chormano. Omo tai kola kosong. Mo tai da jinis chwng yago mananai, gyano mananai, bokhrogo mananai. Hai khe chwng chini gusti bai tini mwkhang kwchwng kwchwng khe ha kosto no kosto hwnya, hachal mano hachal hwnya khe joto malai khaijago. Kintu tabuk o gusti sommelon panda chwng je khailaimani joto uansuk bai bedi chwng 4 bosor khaimani ulo. Tini jora, bwswk jora chwng feel khaima kha. Hoito obdani se sinilaiya buti, se sellaiya. Tini kisa misale bwkha torwi salai nang jora. Gana pha aswk lama, hai khe sinilaiya khe lama lai juli juli lai thang pha se. Abo bu hoya mungsa bu hoya. Kintu tak de, prai motamuti 4 bosorni ulo. Je chini pholapol phaimani belai kaham, haiphano ang aswk hama bai jothesto wngjakliya. Ani bagwi chwng kaisa kalaini chalaini buino bui bahai khe buini somajno hai chai tong, kuchuk kabai. Chwngbo bono manai tubulai khe. Hwnkhe somoi nosto khaiya, jora bo belai yago kwrwi. Ang aswk kok kwbang saliya. Chwng 4 bosor swkang jeta item namni daityo ni pro khai jabaidi, bo lama si phunukbaidi. Tai bara bisi kok saliya, aswk ni sagwi no jottono ani khasukni gusti rokno hachal sama phainai okra patro mitro jottono no tai waisa khulumung yapharwi ang oro kok mwthangjakha. Hambai, chini gustini secretary no bo bahai khe bwskango kisa.